Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ulemu woyamba upite kwa His Excellency Madam Gertrude Ntarika. Ulemu wachiwiri upite kwa Chief Executive wa Mr. Saidi. Ulemu wina upite kwa Minister of Sports Mr. Gangata. Ulemu wina upite kwa ma MP nonse muli muno. Ulemu wina upite kwa masponsor atu a nation. Ulemu wina upite kwa President wa Football Association of Malawi Mr. Haya. Ine sina bwe kuzankhola zambiri mami, tingoti masteni. Kwanga kunali kuyimitsa ma player kuti mwaziwe komabe nsana yimitse ma player ingosuka konkamwa pang'ono. Samami masteni chinthu choyamba tikuthokozani kwambiri pa zimene mwatichitira dzulo. Kubwera kwanu tikuziwa muli ndi zambiri zochita koma munazisiya kuzipereka kubwera ku airport. Munatidikiranso nthawi yayitali, nthawi imene timayena tifikire sina limene. Thank you very much kufa chozichepesa kwanu. Tikuthokozanso adad pakulolani kuti pitani mukalandire ana. Mulungu azadalitsa. Masteni ana anu ndi amenewa mwayitanira kuno kuti muzacheze nawo, kuti muzadye nawo, ndosangalala kwambiri. Andi pa siku la lero ana kungoponda munomu, naona kuti ana wawa akusangalala kwambiri kuti moyo wawo wasinthidwa. Ife tikamakonzekera kupita ku World Cup, Masteni tifuna support yanu kwambiri. Kukonzekera kumakhala kovuta. A National Bank anayesesa mbali yawo pamene timapita ku Africa Cup of Nation kusogozedwa ndi a President Afam. Kupisa matumba mwawo samagona tulo komanso ndi fundraising imene boma linatipasa tikupita. Timayamika kwambiri a minister chifukwa cha thandizo lanu mmene munatipasa. This is a miracle Scorchers. For the first time to go to Africa Cup of Nation, kukashinya Nigeria sishina chimchophweka. Koma siti kunena Nigeria nduti ndio satampira. Nigeria ndio kutampira kwambiri Masteni. Takashinya matimu angapo meneko kupambana mpaka na tinakafika finals. Inali kumbo lathu kuti chikwechi tikubweresereni Masteni koma muzosi tilemekeze Mulungu. Komwe kuno kumuzi sitinapasidwe chance ya tingakafike finals anthu athu omwe. Koma chinthu chimodzi chimene chanisangalatsa tikubwera anabwera ndi unyinji wawo Masteni. Chisangalalo chimene chinali ku dzulo
chimakhalako kuno Malawi pa zaka 5. Pa zaka 5 zake zimakhala nthawi kuti tavota wina ake wawina timakasangalala ngati mmene anachitira Daddy Pazana zanare anthu anatuluka kasangalala koma football imabweretsa umodzi. As you can see ku airport sikunali chipani chimodzi oro munthu mmodzi mitundu imodzi yosiyana mitundu yonse inaliko kumene ujako. Ife tuthokoza kwambiri chifukwa chimenecho. Munasogolera ndinu simnaone nkhope kuti ndi wachipani chanji, uyu ndi wa mpingo wanji, uyu akuchokera ziko dera liti, koma munasogolera ngati mayi wa fuko. Apo tikuyamika. Ameya mutisokoneza. As I said, kumene tikupita ndikutali masiteni. Tifuni atikonzekere bwino. Mutu zako adati kuziwa ndi zambiri zochita pakati pano. Kuti ana anu akulira kumene akupita ndikutali. Mpira titakhala nawo serious, this country can benefit a lot. Menda choka kwa Africa Cup of Nation, of course tadandaula kuti tinachiluza chikho koma tamiyamikabe Mulungu. Tinakabwera ndi $2 million, which means ndama mene inali muziko mwathu forex bwezi kuvuta kwambiri. Komabe Mulungu anatikonzerabe kanika 700 chakuti kabwabe muziko momo. Sikuti kayendaso mwachidule kopita mabanki nditu kagwiritsidwa ntchito. Ndichifukwa kwa lero ndayima pano kuti ndikupempheni support imene mwatiwonesera dzulo ipitirire kuti Brazil tikabwere ndi zabwino. Even ma player athu atatulukako 10 munomu forex singamavute. Forex izibwera bwino zikwenda kumatukuka ndikumagulitsa bwino ntchito ndrama chichonse chiziyenda bwino muziko mwathu. Koma kwakukulu mutithandizire masiteni kuti asikanawa luso lawo lipitire pasogolo. Nasangasidwa ndi speech ya dada tangofika ananenaso zimene ndanena kumambiro kuti ife mascotias taika ziko lonse pamosi tasangalalira limodzi. Fikira pamene masiteni kwanga ndikuthokoza ndinguwayimirisa ma player awa kuti mwaziwe ziko mwambiri. Amen guys. Awa ndiye ma player athu ascotias. I hope zulo tinapanga kale introduction tuna fotokoza kale. Ngati mufuna so tibwezeso master. Tabali muzanene zina lanu ngakhale mundimbisa mlandu kwa kafe chifukwa nango nduza nzangu wazusa ndikamatuluka apapo ndikuziwa kafe andi kwenye ndilipira munthu ino. Koma ayi tiyambire pamenepo. Ine ndi Raina James. Position muzine naso. Midfielder. Takhani basena. Raina James. Tayangana kwa masiteni. Tayangana kwa masiteni apaseni kayo ulemu wao masiteni kena kumupeleke zina lanu. Ine ndi Raina James. Midfielder. Nyasa big place. Mfulumile kweli kwa ulemu kweli.
Ine ndine Chisomo Banda striker. Ndimaswera ku Konkola Blades Queens Zambia. Ine ndi Benedetta Nkandawire ndimamenya Nyasa Big Bullets defender. Ine ndi Nesta Mauridi ndine goalkeeper ndimamenya Maire Wanderers. Mphake amene ndi mphake wakafe Maulidi. Dzina langa ndine Vanessa Mbinyo Chikupira ndine midfielder ndimamenya Palm Hills ku Egypt. Ine ndi Olivia Pigani defender ndimamenya ku Mantoba. Ine ndi Rose Smith Gabriel ndine midfielder ndimamenya Montpellier ku France. Ine ndi Faith Chinzimu midfielder ndimamenya Biko Häcken Sweden. Dzina langa ndine Ndaisani ndimamenya midfielder. Timu yanga imene imamenya ku Zambia ZSD. Zikomo dzina langa ndine Elisha Chinyamula ndine midfielder ndimamenya St. Soka Academy. Dzina langa ndine Rosa Lufandiga defender kuomba kwa Mtomo FC. Dzina langa ndine Saya Mulimbika ndimamenya midfielder Green Buffaloes ya ku Zambia. Dzina langa ndine Asimenye Simwaka ndimamenya MDF Lioness right winger. Dzina langa ndine Magichavula ndine defender ndimamenya St. Soka Academy. Magi tamudumphe kaya ameneyo umpase the next one. Ine dzina langa ndine Mese Vitumbiko Mkandawire ndimamenya Civil Service Women's and the midfielder. Zinane ndine Amikani Kaonga nsewera MDF Lioness goalkeeper. Dzina langa ndine Mrs. Carol goalkeeper ndimamenya ku Mantoba FC. Tampase temwa asana zipange yeka madamu ndinolemedwa nakakonda nakampanga introduce ndi president of munthu wayima apoyo ndi akatundu.
mwana ameneyo kuziko tinapereka kwa Chawinga. She's my superstar. She's my best player. I believe in her. Siku lina likamaza cheza pano, for next year Ballon d'Or iko za kaili hapo madam. She's a hard worker. Kunja kwa ziko lino la Malawi, we like to insult people koma sabwera mbuye. Kuna lizoya nkwaza mbili pakati ipa, but she's strong. Ma social media mnankudwa zambili, anthu omwe aja amanyoza aja, they are so happy with them. Na panga zati ndiyankhulepo, ndiyamikira mtsogoleri wa Fred Haiya anakwanisa kuyankhula naye zonse zimene zimayankhulidwa, koma anasimikizira kusinda kwiye, everything is fine. Anabwera akuluakulu angapo anayankhulaso kuti mwana mumulangize, ndinasimikizira kuti mwana ali bwinobwino, she will come back to Africa Cup of Nations. Namene watenga golden boot kungoti chayiwalidwa chinthu icho, koma mwina tikachitumiza chizakhaleko kuno kwa 2 days. Ka 2 days kameneko $5,000 per day. I'm Masten aziyankhule yekha bwinobwino kuti ndi ndani, komanso akumenya kuti zijani manena za forex lozi ndife fiyimirani kayeso. Ana awiriwa ali ku Sweden, mbinyo feyimirira Zambia sitayimisa fani makuwacha tukuwacha. Ana wandi kutekera bwesa dollars, including me, including muntu atazitchule yekha bopo. Ma dollars ndikotekera bwana msiko muno. Kumenya ku France, kumenya Sweden, euro, Swedish corona, koma kubwera kunoko sitingasinde Swedish corona ndi chizude, ndiye ndi dollar. Ndiyo tiso dollar ziko likuzopita chitsogolo. Ndakutaisa nthawi yayitali khani basi amweni big young plan ziko. Dzina langa ni Temwa Chawinga, striker, nimesewera ku USA, KC Corinth. Ndikafika hapo madam, ndipepesa kwa bwana Jim Karua, sina pange recognize meeting munomo about chair a sports council. Mupeza next time sakubwera so kuno kuzatipemphera drama pepani kwambiri, munthu wankulu pepani kwambiri nakudumphani zatipemphereni nditizokonzekera kodi kapo zikomo kwambiri. Kutsimikizira, kudzipereka, kudzikhuthula, komanso kumenyera mbendera ndi kumene atsikana wachi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.